Mema gepsуваš со еротски зборови, еротски ветувања, еротски слики, еротски вкусови. И остануваш таму скриена зад завесата и твоите превези. Не баре некоја провокативна саломе. И се смешкаш, се смееш на мојата лукавост. Можам да ги замислам очите и подсмевот, и телото, и кожата. Во твоите похотни зборови има тензија, очекување, исчекување, наблюдување, ветувања и двосмисленост. Твоите зборови се двосмислени. Не во нивното значење, туку во нивната намена, како твоите непостојани замисли, што може да ги смисли само пакосна, девствена геиша. Твојот глас зад завесата ме повикува да те впијам, да ти влезам како да те земам, да те протријам, да те разлеам, да те расширам, да те мапирам, да те зовријам, да ја фрлиме коцката заедно, да ми шепнеш дека сум ти највредното во животот. Сакаш да те пресретнам, да те разградам, да те пресоздадам, да ти се доближам и на крај да речеш спремна си. Спремна ли си, Марта, да продолжиш да ни шепотиш за љубовта и другите зависности? Да бидеш јатката на мојот орев, да лежиш помеѓу моите уши, бисерот на мојата школка, да ги лачам врз тебе сите мои течности. Црвот во мојата цреша, да се насладуваш од нејзината блажина, водач на моето племе,
lezeš kako nikulec v semetu. Da mi vidiš spas i gibel istovremeno. A ti od sede do me nareče samo mal, ljuboven imperator. Protri ponedeljite, ko ga doždut mirisa lipa, a zdodevnosta me tera, da mislim na tebe. Levata raka je milova desnata. A budilite se trije među sebe. Voneno stekna tuki dopir. Mi trebaš da go povlačeš orozut, koga ke se sitam дека pijeme sami. Spijeme sami. Ponedeljka, koga doždut mirisa na lipah, na masotla stoji samo eden prazen filđan. Knjiga koja vike nikoj ne čita. Ključevi koji vike ništa ne otključuva. Spomeni na koji vike nikoj ne se sjećava. Mi trebaš da go povlačeš orozom. Zašto uvijek je odavna
koga neumorno je kačuvam planinata, sušnost mislom, kako tvoj vrh da go osvojam. Koga gi vkusujem site južni ovrški, sušnost mislom, kako su tebe i na severan pol bi odala. Koga ja podmestuvam za rizove, sušnost mislom, kako ti je podmestuvam kragnata od košulata. Koga ja prelistuvam knjigata što mi je podari. Sušnost mislom, kako su prstite pominulam po tvojite slabini. Koga ki gotvam site dnevni obroci, sušnost mislom, kako tebe te vkusuvam i neprestanuvam da te konzumiram, dodekaj celosno ne mi se stopiš v usta, i ne se sojediniš sa moja ta utroba. Koga se vzhituvam na prvi od sneg, sušnost mislom, kako ti go stopi sijat mraz od mene. Koga ja gledam od Lenata TV serija, sušnost mislom, kako ti ja igraš glavnata uloga u mojom životu. A stiskajki go dalečinsko to mislom, tega si poblisko do mene. Se kapam s mirizljivim masla, što go nosat tvoje to ime. Mislim kako ti mi se lizgaš niz race.
pesni. Kupujem mi rizljevi masla. Sve časove gledam TV serije. Stiskajki ko dalečinskota. Jadam južni ovoški i kutvam su časovi. Izjapam go snigot i kačuvam planami. Dodeka te nema, pišu knjiga, za dodeka zaspivam, da ja dopiram namesto tebe. Pesnite mi se dovoljni, da možem da se kapam voniv, koga te nema, da mi ja matiš vodata. Treperam pred iščekot na sekoj nov stih, kako nežno hartivča pred plamen. Čakanjето mi je vzbudila sekoja kletka, koja je minula DNK strukturata. Pomislila, da kini se sredno delata. Obnažen po dopiri traje premnogo, dolgo. Za ovaj kurs život, v kojem ne znajme, kade ki ne stemni i dali ki ne razdeni. Ne odložujte našite vozdeški za nekoj idni životi. V koji može biti ti, ki si plima, a jaz osek. Pridi i dozvoli mi, da te potopam
kako Atlantida, za samo jaz da znam, kade sikogaš odnovo da te najdam. Pridi i dozvoli mi da se vkotvam v tvojite zalive. A ti, moje nemirno more, si vezde, ki me lulaš. Spremna sam. Spremna sam večerna. Da ti dotačam v postelata. Da te nateram, da mi piješ od nektarota. Da te kolicam potabanite so šepot. Razkažujte prikaski so vozdiška. Dovedam do klimaks, samo so zborovi. Ki razbudam tvoja životinska priroda. Ki ti šepotam na ovce i ki te podliznuvam. Kako što su vrvot od jazikot dobiram supa. Da proveram da li je vrela. Ili nežno liznuvam biberče. Da proveram da li je juho. Spremna sam večerva. Da te dopiram po vratot. Božem posegom od karšija. Da se istrijam od tvojeg grb. Bože, mi je pritesno da pominam. Da se potpram na budovite tvoji. Bože, opijane to se zateteravuvam.
zadnji kot. Bože, ti bo dopiklovan palični kot. Da ti pogavam pramen od kosata. Bože, trgan list, padno vonja. Da te pomirisam po kožata. Bože, ti ko benedisujem parfemot. Ponekogaš geliznovan stranicite od knjigata, dodeka gi vrtam. Zamisluvajki si, deka si ti. Koga tvojot žolt jazik popagja po mojata belka, čustvo, nova zemlja može da se rodi. Čuva me mali, meki zajjačenja, da me toplat, koga veke nema, da smo zajedno. Vetovan nema da gi imenujem po tebe. I duri, ki gi čuvam kako ti mene. Kopnem pomigot, koga ki go zakupam apetitot. Za ubivanje zajačenja, da se zadovolji tvoja ta bezljubnost, da te napravam sit. Me zarobi kako zajač, koje nimaš kade da odi. Mi beše i spasitelj i dželat istovremeno.
над границите. А рацете ми се тресат, додека допирајќи те по вратот, се одрекувам од тебе. Не сопирај го здивот, што ми го дразни деколтето. Барем додека не триумфираме и ги фрлиме конфетите, ќе ме чуваш уште долго во твојата спомен соба од совршени оргазми. А свесно допуштив да те допираат други, за да можам да пишувам песни што мене ме допираат. Ovde je vreme da ја свршиме промоцијата на овие дослужени сликови. И да ве оставиме да продолжите да уживате секој во своите фантазии. Ве каниме на релаксирано дружење. Доверете.
Jedzą.